El rey del sonido latino. Y ahora démosle la bienvenida a DJ Martínez en las tornamesas. Y ahora está mezclando en las tornamesas el rey del sonido latino. And I saw people partying. I thought to myself, what the fuck, all day, all night, all day, all night, all night, all night. FIFA la fiesta, FIFA la noche, FIFA los DJ. I couldn't believe what I was living, so I called my friend Johnny and I said to him, Johnny, la gente está muy loca, Y ahora está mezclando en las tornamesas el rey del sonido latino. Johnny, la gente está muy loca. What the fuck? FIFA la fiesta, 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 FIFA la, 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 FIFA la. I couldn't believe what I was living, so I called my friend Johnny and I said to him, Johnny, la gente está muy loca. What the fuck?
uno de los DJs más rankeados, Jesús Martínez. Somos tu música, somos lo que tú escuchas, somos tus movimientos. Sexy boy, set me free. Don't be so shy, play with me. My dirty boy, can't you see that you belong next to me? Hey, sexy boy, set me free. Don't be so shy, play with me. My dirty boy, can't you see that you belong next to me?
duda el rey del sonido latino. ¿Quién más? Jesús Martínez. Espero que estas mezclas electrónicas sean de su agrado. Recuerden, me pueden contactar vía Messenger. Mi correo es djjesusmartinez@hotmail.com.